Ratanan Sang Hyang Widi. Raris yan baosang titiang, mungguing palinggih Mérune punika sat winaluya sakadi lambang gunung, punika dé mahawinan irika sané patut malinggih wantah Ida, paragayan Ida Sang Hyang Widi Wasa. Suksma. Raris yan baosang titiang, mungguing kasukseman Mérune, napi malih Mérune punika malinggih magenah irika ring pekarangan pamrajan. Raris yan cingakin, irika ring pamrajane punika wénten madaging méru, samaliha mérune punika matumpang lima. Nika. Rikala wénten raris irika ring pamrajan wénten méru sané matumpang lima, maka patut sané patut malinggih irika boya ja wénten tios wantah Ida, Ida Hyang Kawitan. Hyang Méru tumpang telu. Raris yan dipet pradéné, irika ring pamrajan wénten raris méru sané matumpang tetiga. Nika linggih Tri Purusa. Saduaning irika raris wénten minakadi méru sané matumpang tetiga, maka patut sané malinggih ring méruné punika wantah Ida, Ida Hyang Tri Purusa. Wénten biji. sinareng sami. Risampune diwau sampun sida uningayang titiang indik palinggih Meru, raris ni mangkin dipet pradé ring genah pamrajané punika taler wénten minakadi madaging beji utawi tetamanan. Jamet utawi iya. Acupa. Tiosan ring kabaos beji, taler wénten anaké sané maosang utawi wénten sané minakadi sémér utawi kadi turah iriki ring nusa wénten sané kabaos cubang. Taler gentong petuyang. Raris dipet pradé, nénten wénten beji utawi sémér, sapunika taler nénten wénten cubang. Rikala punika raris kadagingin minakadi gentong, wantah anggén genah minakadi toya. Nika linggih Déwi Gangga. Saduaning genahé punika, satmaka linggih Ida, Ida Hyang Déwi Gangga. Genah jagi. Nunas tirta. Saduaning ring genah beji utawi cubangé punika wantah linggih Ida Déwi Gangga, maka patut ring genahé punika gumanti pacang anggén nunas tirta. Wasa tangan, wasa suku. Napi kemahawinan ring genahé punika gumanti pacang nunas tirta, saduaning irika wantah satmaka wangsuh tangan utawi wangsuh cokor linggih Ida Déwi Gangga. Ida Sang Hyang Widi Wasa. Tiosan ring punika, wantah ring genahé punika, gumanti anggén genah ngayeng utawi nunas tirta, majeng ring Ida Sang Hyang Widi Wasa. Hah? Oh, ngajak. Hah? Ngajak.